Ithanta lakpa punsini ithanata hankiba tabani khutum tasillaga taibangda lakpani khutpak tingthoklaga amuk chatkhini aina taibangsida khongdarakpa matamda aigini haiduna karisu purakte ekhoi taibang mioiba ekhoi masilgi marakta lan thum sel pot chai kharagi damakta kalag yengthinariba mihonariba nungsi chanadriba si chumlibrane hayeng aina taibang pansi thadoklaga chatkhiba matamda karisu puba yaba natte aduga sel paiba inakera khunbasinga lairabasingdasu hantana yengibagi mahot aman amaga mateng pangnaduna arailita tanaduna ekhoina hingminariba matam khara asisidadi nungsi chanana harauna nungaina leiminabaduna faktabrane mayam asi aigi wakhaluniko